mung. Bo para ni. Area base. Nung tini ate kai ngo rong ma phul lei. Agi ro ka phul kam ti ro khai ei. Phul lai jak da. Nó rong tini bo jan si phul lai phele mane. Tini amne cái phul lai nó rong busuk jor ti tong thong lai jak. Dok para ro ka te bra amne cái phul lai ro tong. Ini mungkai. Pori. Bo kelas lo ko.